Thaum uas Tsua tau los mus poob zoo rau ntawm lub plawv zoov ntawd lawm, Tsua txawm yuav nrhiav kev tawm npaum li cas los nws yeej tawm tsis tau ntawm lub plawv zoov no mus li. Txawm yuav mus deb npaum li twg los ua cas ib tsam Tsua rov qab los mus tshwm rau thaj chaw qub xwb. Tsua ua ua Tsua tswv yim kuj txawm tag, ces Tsua mam li ras dheev txog Sib Nab cov lus uas Sib Nab tau hais rau Xab thiab Tsua nkawd hais tias, yog lub sij hawm koj ntsib kev phom sij los yog hais tias koj mus poob zoo rau tej hav zoov hav tsuag lawm, koj yuav tsum tau thov tim tswv xeeb teb xeeb chaw kom los mus pab koj, coj koj hauv kev tawm, mas koj thiaj li yuav tawm tau ntawm thaj chaw ntawd los mus. Thaum uas Tsua ras dheev txog Sib Nab cov lus qhia no, ces Tsua thiaj li tau los mus txhos caug thov rau ntawm ib tsob ntoo loj loj, los mus hu, los mus thov tim tswv xeeb teb xeeb chaw kom los mus pab Tsua, los mus coj Tsua hauv kev tawm kom tau ntawm lub plawv zoov no mus. Tsua tau los mus thov li ntawd tag nrho, ces nws thiaj li tau txiav txim siab maub los mus rau sab hnub tuaj. Tsua nyuam qhuav tawm plaws ntawm thaj chaw uas Tsua los mus thov tim tswv xeeb teb xeeb chaw ntawd los mus xwb ua cas Tsua txawm cia li pom dheev ib tug noog zoo zoo nkauj tas zog ko tw ntev ntev thiab tib tug me plaub liab ploog cia li ya los mus lwm Tsua peb ncig. Ces tus noog ntawd cia li maj mam ya ua Tsua ntej, tsaws rau cov me nyuam ntsis ntoo plhaw lub plhaw lub rau puag tod lawm. Tsua saib tus noog ntawd zoo nkauj heev, Tsua thiaj li xav hais tias sim caum seb txhom puas tau tus noog ntawd. Tsua pheej caum tus noog ntawd mus yuav luag txog tus noog, ces tus noog txawm yaj plho rau tom ntej lawm. Tsua tau caum tus noog ntawd mus tib pliag ntshis xwb, thaum no nws twb tsis nco qab hais tias nws yuav nrhiav kev tawm ntawm lub plawv zoov ntawd mus. Nws tsuas xav hais tias nws yuav txhom kom tau tus noog ntawd los mus saib seb ua cas zoo nkauj tag npaum. Ces Tsua txawm tau caum caum tus noog ntawd tib pliag ntshis xwb ua cas tus noog ntawd txawm cia li ya los mus ploj lawm. Thaum no Tsua los mus nrhiav li cas los nrhiav tsis tau tus noog ntawd. Tsua mam li ntsia los mus rau tom hauv ntej no ua cas txoj kev twb nyob ntawd lawm. Tsua tau zoo siab heev, nws thiaj li tau ceev nrooj los mus txog rau ntawm txoj kev. Ces txoj kev yeej du lug ntawd los mus rau puag tim Sib Nab lawv vaj loog lawm. Tsua mam li paub hais tias tus noog zoo zoo nkauj puag ta uas Tsua tau caum los mus ntawd, ces yuav tsum yog tim tswv xeeb teb xeeb chaw tau coj Tsua kev los mus ntag. Tsua thiaj li tau taug kev thiab maj ceev nrooj yuav los mus cej luam rau Sib Nab. Thaum uas Tsua tau los mus txog rau tim vaj loog, ces nws thiaj li los mus piav tag nrho ib puas yam tsav, cov xwm txheej uas Tsua lawv tau ntsib thiab tau tshwm sim rau Tsua lawv rau Sib Nab tag. Thaum no kuj tau ua rau Sib Nab nws txhawj txog Xab heev. Tab sis mas lub sij hawm Tsua rov qab los mus txog rau ntawm vaj loog ces twb tsaus ntuj lawm. Sib Nab thiaj li tau hais rau Tsua hais tias, yog li ntawd ces koj kav tsij npaj kom txhij, es tag kis wb yuav cuab ntxo mus pab Xab. Nyob rau hmo no Sib Nab nws txhawj txog Xab heev, nws tsis paub tias xyov tsam no Xab tus kheej zoo li cas lawm. Xyov raug cov dab phim nyuj vais ntawd muab tom noj tag, los xyov yog cov dab phim nyuj vais ntawd twb ua khawv koob rau Xab, es Xab twb mus ciaj ua dab phim nyuj vais lawm thiab. Nyob rau hmo no Sib Nab tau txhawj txog Xab heev, nws yeej pw tsis tsaug zog ib hmo li. Los mus rau tag kis ntawd pom kev txoog xwb, ces Sib Nab thiab Tsua nkawd twb tau npaj sawv kev tawm ntawm vaj loog no los mus pab Xab lawm. Tab sis mas nyob li zaum no, ces nkawd txawm tuaj mus ob leeg xwb, thiab nkawd tau caij nees es kom mus txog sai. Yog hais tias ho coj tub rog ces yuav tuaj mus coob leej ntau tus thiab yuav tau mus kav taw. Tsis tas li ntawd, Sib Nab yeej paub lawm hais tias cov tub rog dog dig ntawd xwb yeej yuav ua tsis tau li cas rau cov dab phim nyuj vais, tsuas yog coj tuaj mus kom raug dab phim nyuj vais muab tom tuag xwb. Ces nkawd thiaj li tau tuaj mus ob leeg. Thaum nkawd los mus txog rau tim lub roob tsua tsov nyuam qhuav tav su hnub ntseg ntawd xwb, tab sis nyob rau ib puag ncig ntawm taw tsua ntawd ces du lug xwb, tsis pom Xab thiab Tsua nkawd cov tub rog uas hnub i tau raug cov dab phim nyuj vais muab tom tuag tas ntawd lawm. Nyob li ntawm Tooj Zeb, thaum uas nws mus tawm tsam Tsis Yeej Xab, es nws tau coj nws ob peb tug tub rog khiav rov qab los mus txog rau ntawm taw tsua ntawd, ces Tooj Zeb thiaj li tau los mus ua khawv koob thiab tso pa rau Xab thiab Tsua nkawd cov tub rog uas lawv tau muab tom tuag tas ntawd. Ces Xab thiab Tsua nkawd cov tub rog cia li ciaj thiab sawv los mus tsheej ua dab phim nyuj vais, los mus ua Tooj Zeb cov tub teg tub taw tas lawm. Lub sij hawm no Tooj Zeb lawv yeej tseem nyob rau ntawm lub roob tsua tsov ntawd, lawv twb paub hais tias muaj neeg tuaj lawm. Ces Tooj Zeb twb tau tso nws cov neeg los mus soj. Thaum uas Tooj Zeb cov neeg tau los mus soj, txawm pom Sib Nab thiab Tsua nkawd tuaj txog rau hauv taw tsua lawm. Ces Tooj Zeb cov neeg thiaj li tau rov qab los mus cej luam rau Tooj Zeb hais tias muaj ob tug neeg tuaj txog rau hauv taw tsua hauv lawm. Tooj Zeb thiaj li tau tawm los mus xyuas, ua cas muaj ib tug ces yog Tsua ntag. Nyob li ntawm Tsua mas Tooj Zeb yeej tseem nco thiab cim tau, tiam sis Tooj Zeb kuj tsis tau pom dua Sib Nab thiab. Tib lub sij hawm ntawd ua cas Sib Nab thiab Tsua nkawd tseem sib sib tham, nrhiav cov tub rog raws taw tsua rau ub rau no. Ces ua cas ntuj txawm cia li dub nciab cua nplawm ntws. Koj ntsia rau saum tej ntsis xyoob ntsis ntoo, ces yeej hnov nplooj xyoob nplooj ntoo sib nplawm nrov npij npawg zeeg ntshaws los ntag. Sib Nab yeej paub lawm hais tias yuav tsum yog cov dab phim nyuj vais pom nkawd es dab phim nyuj vais ua lawm xwb. Ces ntuj txawm cia li tsaus zus tsaus zus thiab cia li tsaus ntuj kiag lawm. Sib Nab thiaj li tau hais rau Tsua hais tias kom rauv taws. Ces Tsua thiaj li tau los mus rauv taws tab tom lub qhov cub cig kiag xwb, ua cas txawm hnov tsuj khaub thiab los nrov rhij rhuaj rau pem nkawd dab qaum los. Sib Nab thiab Tsua nkawd thiaj li tig mus ntsia no yog Tooj Zeb, nws coj tau ib pab tub rog nrog nws los thiab. Nkawd mam ua tib zoo ntsia cov tub rog ntawd ces yog Xab thiab Tsua nkawd cov uas hnub i tau raug cov dab phim nyuj vais muab tom tuag tas lawm ntag. Cov tub rog ntawd ces yeej ntsia ua qhov muag nruj qoom tuaj rau Sib Nab thiab Tsua nkawd xwb. Nkawd ob leeg yeej paub lawm hais tias cov tub rog ntawd ces yog raug Tooj Zeb cov khawv koob tas lawm. Ib pliag saum toj no ces yuav dhau los muaj dab phim nyuj vais los mus tawm tsam nkawd ntag. Tooj Zeb nws tsis paub hais tias Sib Nab yog ib tug neeg muaj zoo tes taw txuj ci thiab muaj rab ntaj xob nrog rau rab hneev cua. Nws tsuas xav hais tias Sib Nab tej txuj ci ces tsuas kawg ib yam li Tsua xwb. Mas nyob li ntawm Xab thiab Tsua nkawd, nkawd cov txuj ci yog thaum tseem yog neej, ces nkawd yeej kov tsis yeej yawg Tooj Zeb li ntag. Tiam sis mas nyob li ntawm Xab, nws tau raug yawg Tooj Zeb tom xwb, nws ho tsis tau raug Tooj Zeb cov khawv koob. Ces lub sij hawm thaum Xab dhau thiab rhais los muaj ib tug dab phim nyuj vais ntawd, Xab thiaj li tsis mloog Tooj Zeb hais na. Yog hais tias tus twg raug Tooj Zeb cov khawv koob lawm, ces yuav tsum los mus mloog Tooj Zeb hais xwb. Tab sis mas thaum uas Xab ho dhau los muaj ib tug dab phim nyuj vais ntawd, ces thaum yog neeg nws yeej yog ib tug neeg muaj zoo tes taw txuj ci thiab. Ces thaum nws ciaj los muaj dab phim nyuj vais ntawd, tau ua rau nws cov tes taw txuj ci muaj zog thiab muaj hwv cheej heev lawm, es nws thiaj li los mus tom tau Tooj Zeb xwb. Ces thaum no Tooj Zeb nws yeej npaj siab hais tias nws yuav los mus tom kom tau Sib Nab thiab Tsua nkawd, es nws yuav tso nws cov khawv koob los mus rau nkawd, kom nkawd ciaj ua ob tug dab phim nyuj vais thiab los mus tawm tsam nrog rau Xab. Ces thaum uas Tooj Zeb tau coj nws cov tub rog los mus sawv txhij vog rau ntawm Sib Nab thiab Tsua nkawd hauv ntej, Sib Nab thiaj tau hais rau Tooj Zeb hais tias, koj tus dab noj nyoog haus txias ntawm ko, koj tau muab kuv cov niam txiv laj mej pej xeem, cov uas lawv dhau kev tuaj mus xyuas kwv tij neej tsa, tuaj mus ua lag ua luam, tom noj tas rau ntawm thaj chaw no. Yog li ntawd hnub no kuv yuav tsis tseg koj tus dab noj nyoog haus txias ntawm ko nyob mus ntxiv lawm. Tooj Zeb kuj txawm tau luag ib suab nrov nrov thiab hais rau Sib Nab nkawd hais tias, neb txhob xav hais tias neb yuav tua tau kuv. Neb ob tug nyuag neeg zoo li ko xwb neb yeej tsis muaj hnub tua tau kuv li. Tsis tas li ntawd neb txhob xav hais tias neb tuaj txog rau thaj chaw no lawm, es neb yuav khiav tau rov qab zoo li zaum tas los. Nyob li zaum no kuv yuav tsis pub neb khiav dim khiav kom tau tawm ntawm thaj chaw no. Neb yuav tsum los mus yog kuv ob tug qhev xwb mas thiaj li yuav tag. Thaum uas Tooj Zeb hais li ntawd tag nrho, ces nws txawm qw ib suab nrov nrov plis pliaj ntus los mus rau saum ntuj. Nkawd ntsia ces Tooj Zeb lub qhov ncauj txawm cia li tawm ntev zuj zus tuaj zoo nkaus li yog qhov ncauj hma, nkaus ces daj rhuv dhos nkwb nkaus. Ntsia kiag los mus rau Tooj Zeb tej ntiv tes ntiv taw, ces ua cas rau txawm cia li tawm dub vog ntse plias xwb ntag. Tooj Zeb thiaj li tau los mus dua nws tej tawv nqaij dua nws tej khaub ncaws ntawd, ua rau khaub ncaws thiab tawv nqaij ces nrov rhij rhej. Nkawd ntsia ces Tooj Zeb txawm cia li dhau thiab hloov los mus ua ib tug dab phim nyuj vais lawm. Thaum nws lub suab qw ntawd nrov yau zuj zus thiab los mus xaus nkaus, ces Tooj Zeb twb ciaj ua ke tus dab phim nyuj vais tsw tsees lawm ntag. Nws plaub tug kaus ces tawm dawb paug, qhov ncauj kua nrog zig, qhov muag liab ploog, pob ntseg ntev mus nkaus pob ntseg nees. Ho nws cov plaub ces npws loo ntxhib khuav, ntsob liab ploog, tib tug khoov nkoos ntag. Ces Tooj Zeb cov tub teg tub taw ntawd txawm cia li qw zom zaws rau saum ntuj thiab ua ib yam nkaus li Tooj Zeb. Tib pliag ntshis xwb lawv txawm cia li hloov cev los mus ciaj ua ib co dab phim nyuj vais tag. Lub sij hawm no Sib Nab thiab Tsua nkawd ntsia, ces tsuas pom kaum dawb vog thiab qhov muag liab ploog pem tuaj xwb. Sib Nab nkawd twb npaj tsis tau yeej, ces cov dab phim nyuj vais ntawd twb dhia los mus mos nkawd lawm. Tooj Zeb kuj txawm tau tib plhaw pem los mus tib npuag rau Sib Nab sab ntsej muag ntawd, ua rau nws cov rau los mus khawb Sib Nab sab ntsej muag ntawd ces ntshav txias txev. Sib Nab txawm pov rhees thiab ntog nrov vij voog rau nram kwj ha lawm. Ces Tooj Zeb tau nyooj nrov awg lawv qab. Ho lub sij hawm no Tsua kuj thau loo tau nws rab ntaj los. Tooj Zeb cov tub teg tub taw txawm cia li dhia dub vog pem los mus mos Tsua. Thaum uas Tooj Zeb cov tub rog dhia los mus txog ntawm Tsua, ces Tsua ntaj tug ntaj tug xwb, yeej txav tsis tau ti Tsua li thiab. Tiam sis lawv coob dhau lawm ntshe yuav nto pua pua leej xwb. Txawm los mus mos Tsua ces Tsua saib zog nws kov tsis yeej lawm, Tsua thiaj li tau maub hav zoov hav tsuag khiav ntawd rau puag tom tw roob lawm thiab. Ces Tooj Zeb cov tub teg tub taw ntawd thiaj li tau dhia qhov muag liab vog lawv Tsua qab. Tiam sis tus twg yog los mus caum tau Tsua kiag ces Tsua tib ntag ua rau caj dab tu nrho los puas yog tes taw tu nrho, ces poob nthav tshee tshee thiab quaj nrov awg rau ntawd lawm xwb. Tsua yuav tau khiav es mam li tawm tsam nrog Tooj Zeb cov tub rog xwb mas Tsua thiaj li yuav yeej. Yog Tsua cia li nyob twj ywm rau ntawd ces thaum lawv los coob heev lawm ntshe Tsua yuav kov tsis yeej lawv. Ces lub sij hawm no Tsua yeej khiav rau qab roob qab ha. Tus twg yog los mus caum tau Tsua, ces Tsua mam li tig los mus nrog nws sib tawm tsam thiab tua pov tseg xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd dab phim nyuj vais tau ua rau ntuj teb tsaus nti tsaus ntais. Tsua yeej maub hav zoov hav tsuag khiav dawm tej nyuag ceg khaub ceg ntoo mas nrov vij voog rau qhov txhia chaw xwb. Tiam sis ho zoo qhov hais tias yav hmo ntuj ntawd no ces cov dab phim nyuj vais ntawd qhov muag ces liab ploog thiab kaum dawb paug xwb. Ces yog lawv nyob rau qhov twg los koj yeej pom thiab. Ho nyob li ntawm Sib Nab ces thaum nws raug Tooj Zeb muab ntaus poob ntog toj ntawd los mus rau nram kwj ha, Sib Nab nyuam qhuav sawv tsees tau xwb, Tooj Zeb twb khiav nrov vij voog thiab ua nrov awg pem los mus txog lawm. Tooj Zeb tau rov qab los mus tib npuag thiab khawb kiag Sib Nab sab hauv siab ntawd, ua rau Sib Nab pov rhees, ntshav ces txias txev, rau ces liab vog rau ntawm Sib Nab hauv siab. Thaum uas Sib Nab pov rhees nrov vij voog rau nrad tsaus ntuj dhau lawm, Sib Nab tig loo rov qab los ua cas txawm siv pom tsaus nyo pem los tib tug qhov muag liab ploog kaum dawb paug nkhaus vos. Sib Nab thiaj li tau thau loo nws rab ntaj xob los thiab muab tsa kiag rau saum ntuj xwb, ua rau xob ces nrov rhi rhev rau qhov txhia chaw, xob ces laim pes tsias thoob plaws qab ntug. Thaum lub sij hawm no Tooj Zeb los yog tus dab phim nyuj vais ntawd, nws ntsia Sib Nab rab ntaj xob ces cig daj rhuv vam vug ntsa paug los mus rau qhov txhia chaw xwb ntag. Sib Nab thiaj li tau muab rab ntaj xob los mus tib laig rau ntawm tus dab phim nyuj vais xub ntiag xwb ces ua rau xob tua nrov rhej tam sim ntawd tawm txim liab vog. Hnov tus dab phim nyuj vais quaj ib suab tu nrho thiab pov rhees rau pem toj. Sib Nab thiaj li tau nam ntiag los mus txog, xob tau tua teb rau tus dab phim nyuj vais los yog Tooj Zeb sab tes xis ntawd tu nrho, thiab xob tau muab nws hlawv ua rau nws tej plaub ntawd ces kub hnyiab caws tag. Sib Nab mus txog ntua nws thiaj li cev loo rab ntaj los mus rau ntawm Tooj Zeb caj dab, thiab hais rau Tooj Zeb hais tias, koj muab kuv tus txiv ntxawm Xab zais rau qhov twg lawm? Yog hais tias koj qhia zoo zoo los ces kuv mam li tseg koj txoj sia thiab tsis tua koj. Tab sis yog koj tsis qhia, ces kuv yuav hu kom xob muab koj tua tam sim no ntag. Tooj Zeb thiaj li tau hais tias, twb yog muaj ib tug poj hma dawb coj Xab mus rau puag tim qab tsua tid lawm. Qhov uas Tooj Zeb tau qhia li no, mas nws yeej paub lawm hais tias tam sim no Xab twb ciaj ib tug dab phim nyuj vais, thiab nws tau los mus nrog tus poj hma dawb ntawd nyob lawm. Ces yog thaum lub sij hawm Sib Nab mus txog rau tid, tus poj hma dawb thiab Xab nkawd yuav tsum muab Sib Nab tua xwb. Ces Tooj Zeb thiaj li tau qhia txoj ncauj ke uas mus rau tim lub qab tsuas hma dawb rau Sib Nab tag. Thaum uas Tooj Zeb tau qhia tag li ntawd, ces Sib Nab thiaj hais ntxiv hais tias, kuv mam li tseg koj txoj sia, tab sis yog koj tseem rov qab mus tsim kev kub ntxhov rau cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws zoo li qub thiab, ces kuv yuav tsis zam txim rau koj ntxiv lawm. Thaum uas Sib Nab hais li ntawd tag ces nws thiaj li tau nce ntawd rov qab los rau pem taw tsua. Tab sis mas Sib Nab tau muab rab ntaj xob los mus tua Tooj Zeb, ua rau Tooj Zeb txhais tes xis ntawd tu lawm. Ces Tooj Zeb yeej chim thiab tsis txaus siab rau Sib Nab li ntag. Nws lub siab nws yeej xav hais tias nws yuav tsum tua kom tau Sib Nab xwb mas nws thiaj li yuav zoo siab. Thaum uas Sib Nab tab tom nce sawm sim los rau pem taw tsua no, ces Tooj Zeb thiaj li tau sawv tsees nyooj ib suab thiab dhia tib plhaw nrad yuav npaj los npawv Sib Nab xwb pwg ntag. Sib Nab thiaj li muab nws rab ntaj xob rov qab los mus tib ntag rau nram qub qab xwb ua rau xob tua nrov rhej tawm txim liab pes vog rau qhov txhia chaw, ua rau Tooj Zeb lub taub hau poob nrov pauj ntog si lam rau puag nram kwj ha lawm. Ho nws lub cev poob nrov poog zooj nyoos rau nram Sib Nab qub qab. Thaum uas Sib Nab tau muab Tooj Zeb tua tuag tag nrho li no lawm, ua cas lub ntuj cia li rov qab kaj zuj zus, lub ntuj cia li rov qab pom kev tuaj. Thaum uas cov huab dub khiav tag nrho, ua cas nyuam qhuav yog tav su xwb hnub tseem ci ntua. Sib Nab thiaj li tau nce ntawd los mus txog rau pem taw tsua, los mus pom Tooj Zeb cov tub teg tub taw uas raug tsua muab tua tuag sib tsuj sib nias rau pem. Ib ya ces tseem yog neeg, ho ib ya ces twb yog dab lawm. Mas nyob li ntawm Tooj Zeb cov tub teg tub taw ntawd lawv yeej tsis txawj tes taw txuj ci dab tsi, tsuas yog muaj peev xwm hloov cev tau los mus yog dab phim nyuj vais thiab tom neeg xwb, ces thiaj li tau raug tsua muab tua tuag tas li ntawd. Tib pliag zoj xwb tsua kuj txawm rov qab maub rig ruag rau puag tom taw tsua los. Thaum uas tsua los mus txog rau ntawd ces Sib Nab twb xub los nyob ntawd ua ntej lawm. Sib Nab thiaj li tau hais rau tsua hais tias, koj puas ua li cas? Tsua kuj teb rau Sib Nab hais tias, kuv tsis ua li cas thiab. Cov niag dab phim nyuj vais no lawv twb tsis txawj tes taw txuj ci dab tsi, tsuas yog caum kuv tom xwb, ces kuv twb muab lawv ntxias khiav coj mus tua tuag tas rau puag tim hav zoov tid lawm. Thaum uas Sib Nab thiab Tsua nkawd tau muab cov dab phim nyuj vais no tua tuag tas, ces Sib Nab thiaj li tau hais rau Tsua hais tias, wb yuav tau mus nrhiav xab lawm rau puag tim qab tsuas hma dawb tid seb puas pom. Ces nkawd thiaj li tau npaj sawv kev los mus rau puag tim qab tsuas hma dawb. Thaum lub sij hawm uas nkawd los mus ze rau ib puag ncig rau ntawm qab tsuas hma dawb lawm, ua cas nkawd txawm los mus pom ob pawg pob txha tsiaj, xyov yog muaj dab tsi tom tau ob tug tsiaj coj los mus noj rau ntawd, tiam sis mas yeej muab cov nqaij noj tas li lawm, tsuas yog pom cov pob txha tseem los nqaij liab vog lawm xwb. Mas nyob li ntawm ob pawg pob txha ntawd ces twb yog Xab thiab tus poj hma dawb nkawd los mus tom tau ob tug tsiaj coj los mus noj rau ntawd ntag. Nyob rau nag hmo thaum tsaus ntuj ntawd, uas thaum lub hli nra paug, tus duab qaig hli los mus ziab tag nrho lub hav zoov ntawd xwb, ces Xab twb tau hloov cev rov qab los mus yog ib tug dab phim nyuj vais uas kaus hniav daj rhuv plaub txho paug ntsob liab ploog loj li loj. Ho tus poj hma dawb ntawd los kuj tau hloov cev los mus yog ib tug poj hma dawb paug loj heev thiab. Nws thiaj li tau coj Xab nkawd los mus yos los mus puav thiab tom tsiaj. Thaum uas nkawd tom tau ob tug tsiaj, ces nkawd thiaj li coj los mus noj rau ntawm ntug dej ntawd. Tab sis mas los mus rau yav nruab hnub ces tus poj hma dawb tau coj Xab los mus nkaum rau tim qhov tsua lawm. Vim nyob rau yav nruab hnub ntawd ces Xab lub cev rov qab hloov pauv los mus yog neeg li qub. Tab sis mas Xab tau raug cov taug phim nyuj vais ntawd, ces ua rau Xab tus kheej yeej tsis tshua meej pem pes tsawg lawm. Yog nws ntsib neeg thiab nws pom tsiaj, ces nws yeej xav mus tom los noj li lawm ntag. Tab sis mas ho zoo qhov Xab tsis tau raug Tooj Zeb cov khawv koob phim nyuj vais, es thaum lub sij hawm yav hmo ntuj Xab hloov cev thiab pauv los mus cuag phim nyuj vais ntawd, Xab thiaj li tsis nrog Tooj Zeb xwb. Lub sij hawm uas Sib Nab thiab Tsua nkawd los mus pom ob pawg pob txha ntawd tag, Sib Nab yeej paub tsis tsawv lawm hais tias ob pawg pob txha ntawd ntxim li yuav yog hma noj ntag, thiab lub sij hawm ntawd los twb yuav tsaus ntuj lawm. Sib Nab thiaj li tau hais rau Tsua hais tias kom wb nrhiav chaw pw tso, tab sis mas wb txhob pw nyob rau hauv av no, wb nrhiav seb puas muaj tej lub qhov tsua uas kom nyob siab tsawv tab sis mas ntxim li nce tau, wb mus pw rau saum qhov tsua ua ntej tso. Tsam ces ib ntsis tsaus ntuj tus poj hma dawb ntawd ho ncig tuaj txog rau ntawm no, nws ho tuaj pom wb, ces nws ho yuav coj Xab coj mus zais lawm thiab. Thaum ntawd wb haj yam yuav nrhiav tsis pom Xab. Ces thaum Sib Nab hais li ntawd tag, nkawd tau taug ntug dej muab nyuag qho rau pem toj xwb, nkawd txawm mus pom muaj ib lub qhov tsua nyob rau saud lawm tiag. Tiam sis kuj zoo qhov hais tias nyob rau tim taw tsua muaj ib tsob ntoo tuaj ncaj qha ntawd rau puag saum lub qhov tsua lawm. Sib Nab thiaj li tau hais rau Tsua hais tias, Koj nyob twj ywm ntawm ko, es cia kuv nce mus xyuas seb nyob rau saum lub qhov tsua saud puas muaj chaw zoo rau wb pw. Yog hais tias muaj no ces kuv mam li hu koj es koj nce lawv qab los na. Ces Sib Nab thiaj li tau nce tsob ntoo ntawd mus txog ntua rau saum ntsis, tab tom ncaj ncaj rau lub qhov tsua ntag. Nws thiaj li tau los mus xauj tag no nyob rau saum lub qhov tsua saud kuj khoob loj thiab dav kawg, yeej muaj chaw txaus nkawd ob leeg pw thiab. Sib Nab thiaj li tau hu ces Tsua mam li nce lawv qab los. Nyob rau saum lub qhov tsua nkawd pw saud no mas yeej ntsia ntsoov los mus rau tim tus dej tsaws tsag, uas yog lub qhov tsua Xab thiab tus poj hma dawb nkawd nyob. Yeej hnov tus dej tsaws tsag mas nrov tsuag tiv tuaj ntag, tab sis mas Sib Nab thiab Tsua nkawd tsis paub xwb. Nkawd txawm nce los mus zaum tib pliag zoj ces twb tsaus ntuj lawm, thiab nyob li hmo ntawd no mas kuj txawm yog hmo xiab 15 thiab. Ces hnub no los Sib Nab nkawd kuj txawm tuaj ib hnub ces nkawd yeej sab sab tag zog, tsaus ntuj kiag xwb ces nkawd twb los mus pw lawm. Ua cas nkawd twb pw pw los mus ib tsam uas ntshe twb yog thaj tsam li ntawm 9 10 moos. Thaum no ces lub hli twb tawm tuaj siab, twb tuaj ziab ib puag ncig ntawd mas tus duab qaig hli yeej ntsa paug los mus rau qhov txhia chaw. Koj nyob rau saum qhov tsua ntsia los mus rau hauv hav zoov, ces yeej pom kaj lug pom tus dej ntws ntshiab si, yeej hnov dej ntws siv laub siv lug rau puag nrad. Ua cas Sib Nab txawm hnov muaj ib lub suab zoo li yog ib tug tsiaj dab tsi tab tom raug tom, ces Sib Nab thiaj li tau xauj kiag los mus rau hav zoov. Ua cas txawm pom tib tug hma dawb luag tau ib tug kauv fiav sawv si los mus tso nrov poog rau ntawm ntug dej ntag. Tib lub sij hawm ntawd xwb Sib Nab ntsia kiag rau sab ntug dej sab tid ua cas txawm pom ib co kauv khiav zom zaws vij voog rau puag tod los ze rau ntawm ntug dej ntawd. Ces Sib Nab mam li ntsia no muaj ib tug tsiaj dab tsi dhia lawv qab los mus mas dhia rau saum cov ceg ntoo cov ntsis ntoo xwb. Pom dub zoog rau qhov dub zoog rau qhov ua rau cov ntsis ntoo ntawd mas co qis txoog rau qhov txhia chaw xwb. Ces thaum uas cov kauv dhia zom zaws los mus txog ntua rau ntawm ntug dej, ces tus poj hma dawb twb pliab qis qis sab tim no, thiab tau dhia tib plhaw los mus tom tau kiag ib tug kauv ntxiv. Thaum tus poj hma dawb tau los mus tom lawv ib tug kauv ntxiv lawm, ces ua cas tus tsiaj uas Sib Nab pom dhia rau saum cov ntsis xyoob ntsis ntoo, es ua rau ntsis xyoob ntsis ntoo rawv nrwb nris thiab co qis txoog, txawm cia li xaub xuav saum ib lub ntsis ntoo los poob nrov poog rau ntawm tus poj hma dawb ib sab. Sib Nab mam li saib zoo zoo no yog tib tug dab phim nyuj vais, hauv siab ces plaub liab ploog, ho los mus rau nws tej ib ce ntawd ces plaub txho paug npws loo ntxhib khuav, ob lub pob ntseg ntev ib dos, qhov muag liab ploog kaus ces dhos nkwb nkaus daj rhuv, qaub ncaug nrog zig, ho rau tes rau taw ces ntse li ntse tib tug khoov caws vos. Thaum nws los mus txog ntua rau ntawm tus poj hma dawb thiab tus kauv, ces nws txawm los mus hnia ntsuj ntshiv rau tus kauv. Tus poj hma dawb thiaj li txawm tau tso plhuav tus kauv rau tus dab phim nyuj vais ntawd. Ces tus poj hma dawb tau rov qab dhia tib plhaw los rau sab ntug dej sab tim no, los noj tus uas nws xub tom tau tim no. Sib Nab ntsia ces tus dab phim nyuj vais ntawd tau muab nws txhais tes los mus tib nkaug rau ntawm tus kauv lub plab, los mus lauj zog tus kauv cov plab hnyuv siab ntsws coj los mus noj tsuag tsuag tag nrho. Ces nws txawm muab tus kauv cuam fiav si nrov poog los rau tim tus poj hma dawb. Tus poj hma dawb kuj txawm los mus khaws nkaus thiab noj cov nqaij lawm. Tus dab phim nyuj vais thiaj li tau dhia tib plhaw los mus txawb ntua rau sab ntug dej sab tim no, rov qab muab nws txhais tes los mus tib nkaug rau tus kauv sab tim no lub plab, los mus lauj zog cov plab hnyuv thiab siab ntsws coj los mus noj tsuag tsuag lawm thiab. Lub sij hawm no Sib Nab kuj paub lawm hais tias tus dab phim nyuj vais ntawd ces yog Xab lawm ntag. Thaum uas tus dab phim nyuj vais tau los mus noj tus kauv cov plab hnyuv nrog rau tej siab ntsws tag, ces nws txawm los mus zaum rau ntawm ntug dej tos tus poj hma noj. Thaum uas tus poj hma ho los mus noj cov nqaij tag thiab noj tsau, ces ob tug txawm cia li dhia sib raws sib caum ntawd rau pem hauv dej thiab los mus ploj rau pem lub tsag dej lawm. Lub sij hawm ntawd tau ua rau Sib Nab ntxhov siab heev, vim rau qhov Xab tau rhais los mus yog ib tug dab phim nyuj vais lawm. Txoj kev uas yuav pab kom tau Xab rov qab los mus yog neeg zoo li qub, ces tsuas muaj tib txoj hau kev lawm xwb, uas yog yuav tsum mus rau pem lub roob tsua hauj sam, mus nqa kom tau lub pov haum zaj ntsuab los cawm Xab, mas Xab thiaj li yuav rov qab dhau los mus yog neeg zoo li qub. Ces los mus rau tag kis ntawd uas twb yog pom pom kev lawm, Sib Nab thiaj li yuav tau los mus soj seb Xab thiab tus poj hma dawb ntawd nkawd puas yog nyob rau pem lub qhov tsua pem tiag. Sib Nab kuj tau hais rau Tsua hais tias, koj nyob twj ywm ntawm lub qhov tsua no tos kuv, es cia kuv mus soj rau pem hauv dej pem, seb Xab nkawd puas yog nyob rau pem tiag. Thiab Sib Nab kuj tau qhia qhov xwm txheej uas nag hmo nws tau pom ntawd rau Tsua tag. Thaum uas Sib Nab twb nqis los mus lawm, Tsua mam li tig los mus ntsia rau hauv ntug dej ua cas txawm pom ob pawg pob txha liab ploog, zoo nkaus li ob pawg nag hmo uas Sib Nab thiab Tsua nkawd pom nyob rau nram hav ntag. Lub sij hawm uas Sib Nab los mus txog rau pem hauv dej, nws nyob sab tim no ntsia los mus rau sab tim ncauj qhov tsua uas yog tus dej tsaws tsag dawb paug, ua cas txawm pom Tsua thiab nrog rau ib tug ntxhais hluas nkauj zoo nkauj heev, hnav ib ce khaub ncaws dawb paug. Nkawd kuj txawm tawm tuaj ntxuav tes ntxuav taw thiab sib tham luag ntxhi rau ntawm ntug dej ntawd, ntxim li nkawd yuav sib raug zoo heev. Thiab Sib Nab yeej paub lawm hais tias tus poj hma dawb no nws nyiag nyiam Xab lawm. Thaum no Sib Nab tsis paub yuav ua li cas, yog cia li mus coj Xab los, los lub sij hawm no Xab twb tsis meej pem li lawm, thiab nyob rau yav hmo ntuj yog hmo twg hli tawm, ces Xab yeej yuav rhais los mus ciaj ib tug dab phim nyuj vais. Thaum uas Xab tau hloov cev los mus yog dab phim nyuj vais lawm, ces Xab yeej yuav los mus tom neeg, los mus tawm tsam Sib Nab nrog rau Tsua nkawd. Sib Nab thiaj li tau txiav txim siab hais tias cia Xab nrog tus poj hma dawb no nyob ua ntej, vim rau qhov tus poj hma dawb no nws nyiam Xab heev, nws yuav tsis ua li cas rau Xab, thiab nws los kuj yog ib tug muaj zoo tes taw txuj ci heev, nws yuav muaj peev xwm los mus tiv thaiv thiab saib xyuas tau Xab lawm. Es cia Sib Nab thiab Tsua nkawd mus rau puag pem lub roob tsua hauj sam, mus nqa kom tau lub pov haum zaj ntsuab los tso, mam li los cawm Xab thiab coj Xab rov qab.